Mejuah-juah man bandu kerina senina si ndekkah Mamre. Jumpa ka kita i bas PA Mamre paksa enda. E maka bas kita mbenakenca, mari rende kita Kitab Ende-endenta 255, siendeken ayat si peempatken. Ulihta lit kap bas Tuhan Dibata, mulia rikut mehaga, adi perkisat la kel lit gunana, jelma mecingkat maka ngena atena, kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimba labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekaru. Mari ras kita ertoto. I bas paksa enda Tuhan, kami anak-anakNdu tergelar Mamre, tengah-tengah gerejaNdu GBKP Simalem enda, sangana ngelakoken PA. Ajari kami Bapa, guna banci iangka kami kataNdu, gelah tambah pengangkan kami kerna sura-suraNdu, jenari banci pake kelakoken kami, dalanken kami i bas geluh kami. Pimpin kami bas ngelakoken PA enda, subuk ilakoken kami secara pribadi sekalak-sekalak i rumah kami nari, bage pe alu pulung ras-ras teman-teman kami bas sektor kami. Ertoto kami ku Kam arah Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Kata Dibata si jadi ogenta, Jeremia 29 ayat 4 seh ayat 9. Jeremia 29 ayat 4 seh 9 nina Kata Dibata bagenda. Surat Jeremia man kalak Jahudi i Babilon. Tuhan si Mada Kuasa, Dibatandu Israel, ngataken man kerina kalak si enggo isuruhNa iangkut tertaban ku Babilon i Jerusalem nari. Pajakkenlah rumah janah tetaplah kam ringan i je. Suanilah peken jenari pan ulihna. Erjabulah kam dingen mupuslah. Kenca bage pejabu ka anakndu maka ia pe mupus ka. Arus maka ertambah-tambah beliganndu labo erkurangna. Erdahinlah guna kiniulin kuta-kuta ku ja kam enggo Kubuang jadi tabanen. Ertotolah guna keperlun kuta e, sabap adi sikap ia kam pe ikut sikap. Aku Tuhan Dibatandu Israel mpersingeti kam. Ola pelepasndu dirindu itipu nabi-nabi si lit i tengah-tengahndu, ntah kalak si deban si penipu, si ngatakenca maka banci ia ernubuat kerna wari-wari si pepagi. Ola perdiateken nipi-nipina. I bas gelarKu ikatakenna si la tuhu, labo ia Kusuruh, Aku Tuhan kap si enggo melasken kata enda. Temanta, jadilah usihen i bas erdahin ras ertoto alu tujun, gelah kita Mamre jadi usihen man anak ipupusna, bage pe anak-anak gereja i bas erdahin dingen ertoto guna kiniulin geluh. Gelah kita Mamre ngajarken anak-anakta i bas nikapken diri ku kegeluhen perjabun. Mejuah-juah man bandu senina kami kerina. Nabi Jeremia isuruh Dibata erdahin beseh katana, baik e peringatan, gelah banci bangsa Israel, kalak Juda, alu ibu kota Jerusalem paksa e, jera bas kerina kejahaten ras dosana nari, jenari mulihken dalanken sura-sura Tuhan. E maka Nabi Jeremia pe nuriken kai si ajarken Tuhan guna ilakoken idalanken bangsa enda. Nabi Jeremia erdahin cukup ndekah, sekitar 40 tahun, i bas masa lima raja, e me Josia, Joahas, Joyakim, Joyakin, ras Sedekia. Tantangen si paksa iadapi Jeremia luar biasa beratna, erkiteken bas paksa e, em puncakna kemerosoten bas kerina bidang kegeluhen bangsa Juda, baik e bas moral, agama, etika, politik, ekonomi, ras si debanna kerinana. Bahkan i bas zaman Nabi Jeremia me, kota Jerusalem ikur Rumah Pertoton Tuhan, bage pe tembok-tembokna iruntuhken tentera Babilon si pimpin Raja Nebukadnesar. E maka nterem kal kalak Juda iangkut sebagai tamanen ku Babil, termasuk i je ugas-ugas Rumah Pertoton, janah lit dugan, i bas paksa e me bene peti perpadanen tabut perjanjian si gelgel e itamaken i Rumah Pertoton. Jadi surat enda isuruh Dibata peseh Nabi Jeremia man kalak Jahudi si lit i pembuangen Babilon, erkiteken dua alasen. E me, litna nubuat si peseh sekalak nabi tergelar Hanania, si ngataken maka enggo ialokenna berita bas Tuhan nari, maka enggo iperperken Tuhan kuasa raja Babilon. E maka 2 tahun ngenca kalak buangen e ibuang i Babil, e maka seh paksana mulih me kari kalak enda. Jadi berita enda erbahanca kalak si lit i pembuangen Babilon e, ia merasa alu perlu nari kai pe bahan. Man kai man bangunen rumah mejile idi terjeng 2 tahun nca kari iani. Erkai kita nuan-nuan, nuan peken. Misalna adi suan anggur, ia umur 1 tahun maka erbuah. Adi suan batang zaitun 5 tahun maka erbuah, erkai kita, gem kira-kira. Maka ia kalak enda selo-selo saja kai pe la ban erkiteken yakin ia dalam kurun waktu 2 tahun enda mulih me ia ku negerina. E maka si peduaken paksa e, i bas sekitar tahun 514 sampai Masehi lit terjadi kerusuhen i Babilon. Mahanca bangsa-bangsa si lit i bagian barat, si menjadi wilayah kekuasaan Babilon paksa e, merencanaken pemberontaken. E maka kirimna utusen ku Jerusalem guna banci erbahan pemberontaken. E maka litna kerusuhen e, mahanca pe lit ka nabi-nabi, imam-imam si ikut iangkut sebagai tabanen ku Babilon, menghasut kalak-kalak tabanen e guna memberontak. Dampakna, nterem tua-tua e, e me imam-imam, nabi-nabi, pemimpin-pemimpin si ibunuh pemerintah Babilon erkiteken ianggap sebagai pemberontak. Jadi ngidah situasi enda me maka Tuhan nuruh Jeremia guna peseh kata enda, guna ngingetken maka la banci lang kepeken kalak enda 70 tahun nge tading i Babilon. Jadi harus ipersiapken dirina guna nggeluh selama 70 tahun i jah. Alu bage, bas kurun waktu si 70 tahun e, la banci lang ia berkontribusi alu positif. Nggeluh alu mehuli. E maka la erbahan hal-hal si menyebabken nembeh ate pemerintah Babilon. Adi enda ilakoken kalak enda, juah-juahen me ia selama masa 70 tahun e. E maka ndai bagi senaken bas ogenta, si la banci lang harus ilakoken kalak enda i bas masa 70 tahun i pembuangen Babilon. Si pemena nina majekken rumah janah tetap ia ringan i je, ayat 5a. Ertina, erkiteken 70 tahun me kalak enda pagi tading i Babilon, e maka la mungkin ia hanya tading i tenda, i kemah, teh sapo-sapo. Erkiteken itu bukan tempat yang nyaman dan aman bagi mereka. E maka la banci lang ipajekkenna rumah permanen, maka banci ia pe juah-juahen aman, nyaman, selamat tading i je. Janah tentuna, i bas ia membangun rumah si mejile, secara tidak langsung kalak enda pe ikut memperindah pesikap kota, tah kuta i ja tading. Enda banci kataken mengambil bagian dalam pembangunan sarana yang ada i tengah-tengah negeri Babilon. Jenari si peduaken nina, suanina peken jenari ipanna ulihna, ayat 5b. Peken si suan e, e me alu tanamen keras. Adi anggur 1 tahun lebih enggo erbuah, adi zaitun 5 tahun maka erbuah. Bicara enda pe suanna, sempat denga timaina erbuah, bahkan dekah denga banci inikmati kalak enda mperani buahna. Ertina, alu pesan enda, ibabai kalak buangen enda, maka amin pe kam ibuang i negeri kalak, la banci lang berkontribusi dalam bidang ekonomi. Mengambil bahagian untuk meningkatkan kesejahteraan masyarakat, lingkungan, termasuk kesejahteraanndu. Jadi, labo numpang makan, labo numpang tidur, la numpang tading i negeri kalak. Enda sidah kita bas bagian enda. E makana erjabulah jenari mupus dingen pejabukenna ka anak-anakna, maka anak-anakna ka pe mupus. Alu bage nina, labo erkurangna jumlahna, tapi ertambahna, ayat 6. Engkai maka penting kal enda ilakuken kalak enda? Sabap Tuhan ersura-sura, maka i bas pertambahen jumlah kalak buangen enda, berarti reh buena banci hal si mehuli si iberekenna, ilakokenna, icidahkenna i negeri Babilon. Ras enda jadi kesaksin si nggeluh man jelma si nterem. Jenari enggo tetapken Tuhan, enca seh masa 70 tahun e, babana me kalak enda mulihken ku negerina i Jerusalem. Tentuna, adi la ia erjabu, la ka pejabuken anakna, berarti belikan kalak enda erkurang ngenca. Adi bage, ianggap pepagi Dibata la ngkelengi bangsana. Erkiteken ibandingken si berkat ndube sebagai tabanen ras si mulih sebagai kalak bebas, buen si berkat asa si urak, berarti labo lit keleng ate Dibata man kalak enda. Payo nge persepsi maka ukumen erkiteken, ia beneken Dibata nge atena bangsana. Padahal labo bage. E maka alu ia erjabu ras pejabuken anak tambah beliganna. E maka alu bage pagi, kenca seh masa 70 tahun e, buen pagi beliganna si mulih, asangken si iangkut ndube ku Babilon. Terlebih Tuhan enggo netapken maka kalak enda kang pepagi si pesikap mulihi, membangun kembali kota Jerusalem, rumah pertoton, ras tembok-tembok si lit i je. Jadi adi urak beliganna, tentuna enda pe labo ka maksimal kal pagi dahin ilakoken. E maka nina ndai, erdahin guna kiniulin kuta-kuta, ku ja kalak enda enggo ibuang Dibata sebagai tabanen, ras ertoto pe guna keperlun kuta e, sabap kai nina Tuhan, adi sikap kuta e, ia pe sikap. Memang jelas kal e. Artina bage ndai kataken kami, kalak enda la banci la berkontribusi secara positif. Maba guna si mehuli, si membangun, i ja ia tading. Jadi, ada kontribusi yang dapat dilihat secara langsung arah ia erdahin, bage pe lit ka kontribusi si la teridah, tapi situhuna maba manfaat e mertoto. Gelah kai? Gelah pemimpin-pemimpin, bage pe rakyat Babilon banci nggeluh alu mehuli, ndalanken si payo bas geluhna. E maka di kuta e ntah kota e sikap. La banci lang kalak enda pe, amin pe kalak tandang je sementara selama 70 tahun, ia pe banci menikmati ngenanami. Ia nggeluh mehuli, aman, damai i tengah-tengah negeri. Bage me kepeken man banta bas paksa enda, maka kita sebagai Mamre la banci lang mereken usihen man anak-anak tengah-tengah jabunta, bage pe tengah-tengah gerejanta, uga tengah-tengah geluhta, i ja kita tading, i ja kita ringan, memberikan kontribusi yang positif. Bage pe mereken usihen, persiapken anak-anakta guna memasuki kegeluhen perjabunna, gelahna bas waktuna pepagi bagi bangsa Israel lepas i pembuangen nari. E maka baba ku Israel mulihi, bage pe pagi anakta si lepasken ia alu erjabu, tuhu-tuhu banci ngasup dalanken tanggung jawabna, gelahna i ja pe pagi ia nggeluh. Bage tah ras ise pe pagi anakta erjabu, tentuna ngasup dalanken si jadi tanggung jawabna, dalanken si mehuli bas geluhna. Tuhan nampati kita dalanken katana, ertoto kita. Bujur sehken kami bandu Bapa, katandu si kuidahken kami bas paksa enda, kam masu-masusa, kam Bapa pegegehi kami guna ndalankenca, gelah kami selaku Mamre jadi usihen i bas ertoto ras erdahin. Sampati kami nehken sura-surandu, terpuji kam datken kami keriahen ras kemalemen ate. Ertoto kami bandu arah Yesus Tuhan kami. Amin. Mamre si kelengi Tuhan, meriah ukurta, nginget pasu-pasu Tuhan bas geluhta, sendesken persembahenta alu ras kita rende, Kitab Ende-endenta 315, siendeken ayat si pemena saja. Simpar tuhu pemerendu, jujurkenndu kap man bangku, ermengkakel me ukurku, la aku lupa lias atendu. Alokenndu, o Tuhanku, persembahen anakndu. Usekenlah pasu-pasu, peteguhi perpulungenndu. Mari ras kita ertoto. Puji-pujin guna mpermuliaken Kam, Tuhan, isehken kami. Meriah ukur kami ngejapken kuasaNdu, ngejapken keleng ate ras pasu-pasuNdu. E maka endesken kami persembahen pengataken bujur kami Kam masu-masusa. Pengasup kami, Tuhan, gelah geluh kami pe idalani kami, ipakeken kami jadi persembahen si nggeluh, pehaga permuliaken Kam, arah perukuren, pengerana ras perbahanen kami. Alu bage teridah gunana kami ngelakoken PA bas paksa enda. Erkiteken arah kataNdu si enggo inegehken kami wari enda, tambah pengangkan kami. Uga kami jadi usihen bas erdahin ras ertoto. Uga kami ndalanken tanggung jawab nandangi anak-anak si pelimbikenndu i tengah-tengah jabu kami. Bage pe anak-anak si lit i tengah-tengah perpulungen Tuhan, sebagai anak-anak kami i bas kiniteken ras Kam, o Bapa. Endesken kami geluh kami bandu i tengah-tengah jabu kami. Jagai kawali temani kami kerina pasu-pasu. Bage pe perwen-perwen si adapi kami, masalah-masalah kegeluhen si jadi man kami. Subuk e pinakit si lit, masalah ekonomi pendahin, bage pe masalah tengah-tengah jabu. Tuhan, ampati kami kai harus bahan kami, arah pemasu-masuNdu tek kal kami lit serpang pulahna. Tuhan, bahansa pe maka meriah ukur kami, metedeh ate kami tetap ersembah man bandu i bas kami ngelakoken PA. Subuk PA secara pribadi, bage pe PA raduken teman-teman kami sada sektor, dingen PA gabungen si aturken i tengah-tengah runggun enda. E maka pasu-pasuNdu tetap senina kami pengurus Mamre bas masing-masing sektor, bage pe pengurus Mamre tengah-tengah runggun enda, dingen kemahenNdu sebagai seksi Mamre runggun enda. Gelah banci tetap njemba ngiahken, bage pe mereken usihen man kami kerina, gua ndalanken persadan kami ras Tuhan e, bage pe wujud nyata persadan kami ras teman-teman kami sada kategorial i bas GBKP enda, e me tergelar Mamre. O Bapa si perkuah, Kam masu-masu pendahin usaha pencarin kami, tambahkenNdu tetap rejeki man kami kerina. Bage pe pasu-pasuNdu gerejaNdu, gelah banci tetap jadi alatNdu naksiken kuasa keleng ateNdu bas doni enda. Bangsa ras negara kami, pemerintahen kami pe tetap pasu-pasuNdu. Tuhan, singkuhken keriahen ukur i tengah-tengah jabu senina kami Mamre, si nimai pemereNdu tuah anak. Senina kami Mamre si lanai kuh jabuna, sapati ndalanken tanggung jawabna. Enda pengarapen kami, enda pertoton kami, tek kal kami idengkehkenNdu. Reh kami bandu, bas gelar Yesus Tuhan kami, si enggo ngajari kami ertoto, ninta melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si di Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bage alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi olangilah kami duri si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin.